Lükkad ennast nagu just seda sisemist jalga nagu lükkad nagu surud selle peale ja lükkad ennast veel nagu ette poole peale. Kurvist välja tulles. Jah, kui sa kiirendad. See tagab, et ta tuleb veel rohkem rutem püsti. Et siis on jälle see, et see raskuskese on ees pool, et muidu on see juhitavus, kui sa istud taga, siis see juhitavus. No, sa oled lihtsalt siin niimoodi kiirab peale, siis sa vajad ise veel taha poole, eks? Ja esiots on kerge ja taga otsa on raskus, siis sa tuled niimoodi vändardunud välja. Aga kui sa lükkad ennast just ette poole, lükkad nagu just ette poole, siis sa saad ikka nagu kõvasti peale kiirata. Ja alati jää jälle kaugele ette vaadata. Just, et sellega see esiots on juhitavam. Ja... No seda ei maksa seal karta, et see esiots hakkab seal, ma ei tea, liiga palju raskus saama. Välja tulekul. Välja tulekul. Siis enam ei ole. No kurvis sees ka, ma mõtlen, et esimene kallutus, seal ei tohi nii teha. Esimene kallutus, kui sa sisse kallutad. Normaalselt ikka sisse, nii nagu on pidurdad, keha välja lähed sisse. Ja kiiremas aeg siis nagu lükkad ennast hakkas tuua. Et sisse kallutamisel nagu ei tohi ette ennast sinna tuua nagu väga. Või keskel. Siis sul on raske ees otsa peal. Ja see on halb. Noh, teile selles mõttes, et noh, seda ei saa öelda, et on halb või hea. Et nii-öelda, et sisse minnes lähed nii nagu, nagu õige. Ja siis kui kiirendad, siis lükkad ennast nagu ette. Okay.